Thixo umongameli, wena uzazi izinto zingekenzeki. Moya onamandla oThixo, thetha Thixo, ndinciphe. Speak your word, moya engcwele, ngendlela ofuna ngayo. Izinto Thixo wethu ezingatshilwanga kuthi zityhiliwe kuwe. Sincede moya engcwele, ulungise inhliziyo zethu neengcinga zethu, ukuze Thixo wethu namandla masiphuma kuleli ndawo uzuko nembeko zize kuwe. Nkosi, ndithembe wena, mandingadaniswa ngoku